Rinalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Joel and Annie Ingco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Ingco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, June and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April, AJ, Anika and Aliana Kayanan, Sikat Almario family, Bobet and Lenny Cruz, Sian and Carlan Dizon, Miguel Cruz, Roy and Remy Between, Mark, Jeannie and Sky Between, Adolfo Garcia, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Eric, Kennard and Anna King, Juanito, Jamie, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita and Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David Santiago, Joe and Nereo Santiago, Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Adrian Argonza, Jeffrey Punzalan, Joselito Romero, Joven Romero, Josephine Toledana, Limuel Miranda, Rodrigo and Regina Ocampo, Arlene, Nelson and Randy David, Elizabeth, Juliet and Federico, Jose and Yolanda Yusi, Kevin and Maria Angela, Lord Ken Diala, Manlutak Ginto family, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian Christopher, Cristobal and Cedric family, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Lisa and Eleonora David, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Joseph and Lizelle Zapanta, Alan and Liza Kayanan, Edgar Gatus, Efren and Emily Santiago, Caroline Ingco, Jerin Kyle Ingco, Joel and Desiree Dare, Concon, Yeye, Lala, Rona, Lalaine, Donnie, Marie, Maricar, Mel, Rina, Red, Zeth, Sian and Carlen, Maria, Auring, Sila, Puring, Tess, and Lenny, Ernesto de Jesus, Iza Ocampo, Catherine Rodriguez, Pablo Serrano, Marsing Lagman, Jane Caburata, Ricardo Mendoza, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Victor Salalila, Ingco family, Eleuterio and Gloria Ocampo, John Steven and Kathleen Manipor, Rodolfo Manipor, Pilar Ocampo, Sudi Grace, Hazel Jade and Thea Ocampo, Dean Enrique and Joy Ocampo, Elena Castro, Irene Cruz, Junior and Jonah Cancio, Romeo Cancio, David family, Jamie Pines and Anthony Gozum, Maymay and Annalyn Lumanug, Aina Gozum, Jerome Serrano, Valer and Tech Gaza, Dan and Letty Macabulos, Joel and Desiree Dare, Ricardo Mendoza, Leonora Dare, Romar and Joan Gamboa, Josefa Sazon, Pineda Capati family, Jeff and Rose Perry, Felix and Lourdes Gaza, Romy and Joyce Cordero, Ernesto and Julie Cordero, Carmina and Jensen David, Jenica Minea, Cristel Micaela, Clark Jacob, Emelita and Carmelino Manila, David, Manila and Sabal Boro family, Christina Lumanog, Erlinda Sanchez, Santiago and Celi Roque, Sanchez family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutphin, Dave and Maricon Steyerwalt, Brian and Marlene Lather, Bong and Rowena Kayanan, JP and Donna Kayanan, Jerome and Cresca Kayanan, Rogelio Arceo, Mock Kayanan, Christopher Gomez, Minardo Soto, Ernest Javier, Mon, May, Shanika and Rance Tingson, Juanito and Aurora Sunglao, Emiliano and Fe Tingson, Benedict and Ann Sahagun, Maxi and Brent, Gilbert and Len Gaza, Lay, Angelo, Bella, Chris, Cor and Ashley Sunglao, Juanito, Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome, Jade and Janela Malik, Erwin and Erwina, Elvira and Raymundo, Raviel, Ramses, Roswell, Cuenco, Febrero, Serrano, Malig, Bailen and Mariano family, Ralph and Hazel Manlutak, Brolio Jr., Abreta Manlutak, Val and Chat Bautista, Rodenel and Carlota Manlutak, John and Romel and April Manlutak, Ramil and Lian Manlutak, Chit Navarro, Christian Vitug, Jonalyn Camiguing, Jeffrence Kayanan, Camille Emmanuel Tolentino, Candice Emma Lopez, Princess Jasmine Kayanan, Josephine and Juanito Kayanan, Antonio and Reby Sahagun, Aneha, Alvin, Adrian, Abigail Sahagun, Nico Reyes, Josefina Ramos, Miguel family, Candida and Edward Miguel family, Ben and Susan Sahagun, Romy and Lucy Sahagun, Bong and Helen David, Arthur and Josie Sahagun, Manding and Marisa Sahagun, Emil and Lorraine Sahagun, G and Mara Sahagun, G and Mara Sahagun, Juancho and Angelita Roque, Jeanette Ann and Jaira Antoinette Roque, Carlene Marketing, Arnold and Leah Kayanan, Fernando, Teresita Shermaine, Zia, Francis David, Christy Giao, Jovita David, Angela Ramos, Jonathan Ramos, Jeronimo and Yolanda David, Carmelita Kayanan, Carolita Manava, Sanchez, Gueco and Justin Baste family, Jessaly and Princesita Garcia, Mary Jane and Daniel Pilar, Jennifer and Edmel Abrazado, Edwin Serrano, Ebes family, Rex, Arlene and Otis Riley Laksa, Brian and CJ Simbulan, Josefina Serrano, Susan and John Michael Serrano. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman Boyet, Roderick and Rex and David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Marita and Lito Paule, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Ophel Mendoza, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justine Ingco, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arce and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, John Kevin and Pam, BM Tonton Torres, George and Marilyn Ingco, Roslyn May Between, JJ and Charmaine Between, Erickson, Edmond and Elizer Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Cynthia and Diosdado Masangkay, Jonel Alvarez, Adrian Malvar, Brian Datu, Rosie Yumul, Jason Reyes, Tristan Dabu, Michelle Pauline Dairit, Mayor Dante and Paul Torres, Vivian Lapira, Edward Payumo, Mark Henner, and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Junior Torres, Aldrian Kayanan, Aaron Kayanan, Crisalin Gatus, Eliza Kayanan, Mark Leo Gatus, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Trinidad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris, and Liza Pineda, Fatima Judith Ruezo, Frances Joy Ocampo, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leia and Ansley Gonzalez, Keith Gilas, Marcelina Taruk, Diomar Santos, Ashley Jinro, Ivy Santos, Aldrin Paul Taruk, Bong and Marley Guevara, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lala, Lucas, Amaya Guevara, Ruth and Leo Chris Manlutak, Ryan James Navarro, Lady Lynn Flores, Dennis Kayanan, Jasper Andre Lampasa, Geraldine Pelayo, Juliana Dare, Sian and Juan Iñigo Dare, Roger, Marites Nulud Lisandro, Lotis Bondoc, Lian John Luzel Bondoc, Joan Salonga, Peter Abelardo Sabado, Sabado and Liangco family, Cain and Jovi Tulio, Gigi Rodriguez, Rosita and Florencio Kayanan, Roan Reyes, Eugene Ponio, Michelle Rivera, Jun Lim, Betty Ong, Marvin Siaron, Eric Kayanan, Martin and Jem Palo, Carlito, Mary Joy and Maxine Claire Maglalang, Lara, Joyce, Loy, Joy, John Loy, Loy Jr., Monet Catalino, Erlinda Maglalang, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Jonalyn de Dios, Nika May Mendez, Lito, Chona, Ezekiel, Micaela, Joan Lee Christian, Fernan, Michelle, Chester, Hannah David, Jeff, Cherry, Leander, Arche, Samuel Cope, Christina Ustimbaste, Christopher, Karen, Mary Ann Ustimbaste, Arcelia. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Ori Tofstein, Giordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Ricky Lusung, Florencio Lozano, Lota Salenga, Richie Rivera, Norberta Bartolome, Arkin Kaling, Victor Udarbe, Emilio Gozum, Clarita Gozum, Alberto Roque, Tess Baging, Joe and Nereo Tantenco, Reynaldo David, Melchor David, Epifania Liangco, Alon Palo, Aldrey Louis and Leslie Pineda, Lucina Taruk, Cristel Ayala, Lilia Caneco, Brigida Lansang, Helen Bocolos, Emily Nunag, Billie Jean Pineda, Curing Enriquez, Manuel Bustamante, Teodora Macaspac, Marcelina Layug, Rosario Deirit, Lani De Jesus, Paulita Gulapa, Ireneo Canlas, Consolacion David, Nenita Cangco, Anthony Gozum, Rita Tiongco, Jose Castro, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Josie Hinco, Arsenia Hinco, Richard and Gilbert Cuenco, Angelita Dabu, Tita Lumanug, Claudia Almario, Corazon Evangelista, Jane Caburata, Marsing Lagman, Florentino Reyes Jr., Fernando Cancio, Vicente and Juanita Regala, Florentino Reyes, Fernando Cancio, Vicente and Juanita Regala, Federico Sabado, Gian Franco Labitag, Aurora Sunglao, Jairo Franco Labitag, Maria Juvelin Manlutak, Minda Miklat, Maria Teresa Pakatkatin, Reynaldo De Leon, Remedios Tabanyag, Cynthia Santiago, Diosdado Vitug and family, Lydia Justimbante, Belenciana Saplala, Paul Castro, Jennifer Abrazado. Para king death anniversary nang Edilberto Santos. Para king kapayapan ding kaladua di Alberto, Erlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Heidi, Among Jess, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Aurelia Marisol, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Jeremy, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jesus Tayag, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Consolacion, Priscila, Ruben, Rufina, Reino, Valentina, Jimmy, Arnold, Virgilio, Antonio, Lucilo, Greg, Freddy, Remedios, Rufino, Rita, Albertini, Justin Angel, Teofila, Conrado, Miguel, Pasencia, Annie and John King, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Hambilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Irene, Justiniano Senior, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Ricardo, Marisol, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Modesta, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Rosita, Eduardo, Rodolfo, Teresita, Eric, Raul, Policarpio, Chris David, Alberto, Erlinda, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Apolonia, Jose, Pablo, Maria, Bienvenido Senior and Junior, Irene, Edna, Juanita, Niño, Lizelle, Asto, Guadalupe, Carol, Oscar, Julian, Ising, Nicole, Lina, Ben, Gilbert, Let, Boy, Jerry, Benjamin, Lito, Ben, Milagros, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Virgilio, Rico, Rodolfo Junior, Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Noel, Takeshi, Nestor, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Irene, Cecilio, Abel Senior and Junior, Rosita, Simplicio, Magdalena, Prudencio, Rosa, Joland, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Rogelio, Josefina, Virgilio, Angelita, Celerina, Francisco, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Ernesto, Alfonso, Raimundo, Maxima, Francisco, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxanne, Archie Nico, Fulgencio, Jenny-Bel, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Elfleda, Paulina, Macario, Flora, Alfredo Sr., Adelaida, Marcelo, Amelia, Hermogenes, Teresita, Ines, Lamberto, Anita, Maria Teresa, Maria Teresita, Herminia, Paquito, Baby, Clark, Crisanto, Paula, Jenaline, Trinidad, Roberto, Rogelio, Delia, Juana, Pedro, Regina, Jesus, Carmen, Antonio, Rosalina, Fernando, Juana, Ruben, Baby Prince Earl Kiyoshi, Gemaline, Carmela, Erica, Domingo, Jose, Poleng, Jose, Ernesto, Susana, Lorna, Flor, Paulino, Trinidad, Eusebio, Alfredo, Aurora, Gertrudes, Seferino, Rodrigo, Rogie, Jacob, Matthew, Arthur, Marvin, Gilbert, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Jesus, Juanito, Sixta, Anatolia, Juan Norberto, Mark Anthony, Carmencita, Hermihildo, Jacinta, Leonora, Juan, Amelia, Fermin, Angel, Lodia, Milagros, Dolores, Felipe, Julieta, Joan, Jovi, Karel, Dionisio, Juan, Dominga, Tarcisio, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Carmencita, Eufrosinia, Lydia, Maria Marcela, Adelaido, Susan, Marisa, David, Rufo Jr. and Sr., Maria, Francisco, Dominador, Adolfo, Dado, Marvin, Arthur, Miguel, Buboy, Fernan, Veneranda, Alfredo Sr., Alfredo Jr., Belen, Florentino, Florencia, Generoso, Marina, Ponsing and Bernie Giao, Frederick Clavel, Benito, Ricardo, Zenaides, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Alfredo, Barbara, Roberto, Orlando, Bernabe, Paula, Florentina, Teresita, Narciso, Eufrosinia, Rafi, Rogelio, Melania, Francisco, Bernadette, Erlinda, Carlos, Socorro, Lucila, Lorenza, Marcelo, Louie, Jose, Marcelito, Luciano, Salvador, Epifania, Zoilo, Maxima, Jeronimo, Pedro, Remedios, Vicente, Lourdes, Juan, Ventura, Carolina, Olivia, David, Kenneth, John, Bonifacio, Virginia, Victor, Carl, Joseph, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, masaya tamu pung makatipun anting metung a familia, anting anak nang Santiago, ban munye kapurian at kapasalamatan king Ginung Dios, king patuloy nang pamantabe kekatamu, king aldo-aldo pamibie-bie tamu. Malugud tayu pu saguling pasalamatan at manyad pakalulu karing kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagas ta pung miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpang mayupaya, papakit mu king yatu ing linang ning kekang ligaya, king panyatang nang Kristo a mibait king Birhen Maria. Pagkaluban mu ke sanang matibe kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ya iting misteryu ning Dios a mikatawan tau. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Ukum. Kanitang panaun a ita, king balen ning Zora, ating metung a taung milagyuan Manoa. Miyembru ne ning tribu nang Dan. E ya bitasang mika anak ing asawa na. Misan a aldo, pepakit ya king asawa na ing anghel ning Ginu. Ngana keya, "E ka pa bitasang mika anak, dapot ngeni kumagli ka at manganak metung a lalaki. Inya manibat ngeni, e ka miminum alak o serbesa, o mamangan king nanumang pamangan a marinat. Potang abait mu ne ing anak mu, e me paputut a buak, uling kabait na, makatagulaling ne king Dios bilang Nazareo. Ya ing mag-umpisa king obra ning pangaligtas na ning Israel karing gamat da ring Pilisteo." Pintalan ne kanita ning babai ing asawa na at ngana keya, "Detangan na ku ning metung a talasuyu ning Dios. Makapagmulala ya, lulupa yang anghel ning Dios. E ku ne man kitnan nung nu ya menibatan, at e na ne man sinabi kanaku ing lagyu na. Dapot, sinabi na kanaku ing kumagli ku at ibait ke ing metung a anak a lalaki. Sinabi na naman kanaku ing e ku dapat minum alak o serbesa, at e ku sukat mamangan king nanumang pamangan a makabawal, uling ing anak a ibait ku, makatagulaling ne bilang Nazareo, manibat king kabait na, anggana king mate ya." Kaybat na nita, beit ne ning asawa nang Manoa ing metung a anak a lalaki, at inaus neng Samson. Meragul ya ing anak, at pepanuanan ne ning Ginu, at migmula na neng pepasikan ning upaya ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Kambe ring lira, Ginu kekayu yang purian. Kambe ding gitara, panigtigan ye. Pagkanta yeng bayung dalit, manigtigan kong masalese, kambe ning masikan a kulisak. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Dapot ing sariling balak ning Dios manatili kabang-kaba. Kapagnasan na kapilan man e la matda. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu na, banal panaligan mi ya. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Magsaya ka king Ginu, ikong banal, talitpayu ka ya anting parangal. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang i Herodes ya ing hari ning Judea, ating metung a saserdoteng milagyuan Zacarias. Miembru ya king grupu ring saserdote nang Abias, ing lagyu ning asawa na Elizabeth, at iti ibat ya king lahi nang Aaron a saserdote. Mibibie la reting miasawa king mitmung kayapan king arapan na ning Dios, mapamintu lang lubus karing kautusan at tuntunan a ibat king Ginu. Dapot e la mikayanak, uling i Elizabeth baug ya, at pareu na lang matua. Minsan a aldo, ing grupu nang Zacarias ya ing mitutukan mangasiwa king templu. Agpang king kaugalian a tutukian da ring saserdote, ya ing miyatasan a mepiling duluk king insensu king altar. Anya linub ya king templu ning Ginu, kabang ding dakal a tau atyu la kilwal manalangin. Kabud-abud, pepakit ya kaya ing anghel ning Ginu. Makatalakad ya king dane nang wanan ning altar, king lugal a nung nu ra durulukan ing insensu. Panakit nang Zacarias king anghel, misdan ya at mitakutan. Dapot ngana kaya ning anghel, "Zacarias, e ka tatakut. Dimdam na ning Dios ing kekang panalangin. Inya ing asawa mung i Elizabeth, manganak yang metung a lalaki. Pamalaguan meng Juan. Tumula ka at magsaya, at dakal lang tumula king pangabait na, uling maging marangal ya king panimanman ning Ginu. E ya minum alak o nanuman inuman a makalasing, at mikatmuan ya king Espiritu Santo manibat king mismung pangabait na. Dakal la karing anak ning Israel ing papagbalikan na king Ginung karelang Dios. Datang yang mumuna king Ginu, masikan at mayupaya, antimo i Propeta Elias, ba na lang pikasunduan pasibayu ring tata at ding anak da, ban ding makasalanan tuntun la king dalan da ring matulid, at ban isadya ne para king Ginu ing balen a pinili na." Nganang Zacarias king anghel, "Makananu kung abalu king tutu yan? Matua na ku at antimurin ing asawa ku." Nganang mekibat ning anghel, "Aku i Gabriel, makatalakad ku arapan na ning Dios a mitubud kanaku, ban sabian ku at ipayabut keka iting mayap a balita. Dapot e mu pala panwalan ing balita ku, a tutu naman mapalyari potang miras ing mituldung panaun. Uling e ka meniwala, mapipi ka. Manatili kang e makapagsalita anggang e matupad ing pangaku ku keka." Panenayan deng lumual ding tau i Zacarias, pigmulalan da nung bakit meluat yang tutu kilub na ning templo. Anyang linual ya, e ya makapagsalita karela. Anya inisip da king menakit yang metung a pamipatilip kilub na ning templo. Uling e ya makapagsalita, sininyal na namu karing gamat na ing buri nang sabian karela. Kayari na ning pamagsilbi na king templo, minuli ya bale na i Zacarias. Kalabas da ring mapilan a aldo, milamnan ya i Elizabeth a asawa na, at migdatun ya king bale kilub da ring limang bulan. "Sinopan na ku mu rin ning Ginu king kapamilatan niting mepalyari," nganang sinabing Elizabeth. "Segipan na ku king maragul a kamarinayan king arapan da ring tau." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Paboran yu pung keni na ku magsalita. Kung e makayung magkasakit. Saka mas masala kanu keni. Akakit yu ku keng Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap a abak lalung-lalu na reng keng kilwal deng atyu ketang Mario ngening kayabakan pu. Deng aduang bida keng ebanghelyu tamu, i Zacarias ampo i Elizabeth, lalarawan na la ning ebanghelyu kapamilatan na ning metung mung amanu. Makananu nung dinescribe ning ebanghelyu dening aduang bida tamu king ebanghelyu? Nung dimdam ye pu masalese, nung balikan taya, lalarawan dong anting makanini. Matua na lang pareu. Matua. Matua no ri Zacarias ampo i Elizabeth. I Zacarias metua neng susuyu king templu. I Elizabeth metua neng manayang mika anak. At nanu wari ing buri nang sabian ning matua? Makananu mu waring nang panamdaman da, nang asahan tamu karing mangatua? Makanini pu siguru, minsan pinila ku SM, sasali kung tinape. Kaybat ating metung anak malati, babai ya, magdala yang lollipop. Siningit ya keng arap ku. Ane ka-cute ing anak. Aku na sang mamayad ketang seli na. Babagutan ku ne ing pitaka ku. Anyang ngana ning ima na ning anak keng gulut ku, "Anak," ngana, "keni ka pa, paburen me pa i lolu, minuna ya kekata." Bugeng singkilan itang anak. Digdagan ke mu galang itang bag na bayan dakal bayaran ni mana. Ay, lolo, lolo. Aminu ku pu, matua na ku naman, matua na ku naman. Pero nanu talaga ing katangian da ring matuang matua? Ning kayi maralas pagsisti tala, mapangalinwan, ulyani na, balik-balik na ing sabian da. Nanu talaga? Di Zacarias ampo i Isabel, nanu pu ing pepakit da king ebanghelyu? Adua mu pung bage, aduang bage. Mumuna ini. Di Zacarias ampo i Isabel, maganaka la, uling makaganaka la. O, itan ke. Maganaka la rening aduang matua, uling makaganaka la. E pu agad sabian, ulyani na la, mapangalinwan na la, ali li pu. Nung apansin yu reng mangatua, atatandanan da, agaganaka da ing milabas. Mapalyaring itang ngeni, e da na balu, pero ing milabas yang atatandanan da. Anyang panahun Hapon, makananu nang asadsad ing martial law, retang anyang makananu nang magumpisang lola yu, anyang ila pangadua. Reta ring atatandanan da. Aus ta kanita, selective memory. Pero maniwala ku pu, e ya selective memory. Atatandanan da mu reng importante at mahalagang bage king bie ra. Itang ordinaryu, e da no tatandanan kanita. Deta sinabi mu ngeni, e da no tatandanan deta. Reng milabas, ilang atatandanan da, uling reni ring makabaldugan king bie da. Makananu lang tiniis ing kasakitan anyang panahun Hapon. Makananu lang misadsad dugu anyang martial law. Makananu lang migtiaga ilang aduang apu mu anyang magumpisa la pa. Deta atatandanan da la. Retang e importanteng bage, saguli adi-delete da la at dadala do king trash. Biasa la ring mangatua. Deta mung importante ilang atatandanan da. Nung lon ya pu ri Zacarias ampo i Elizabeth, ngana pu keng ebanghelyu, tutuki la king tuntunan na ning Dios, mapamintu la keng utus na ning Dios. Nanu pu ing buri nang sabian nita? Deng mangatua agad dang sabian, atin lang takut king Dios. Ing kaya potang akit da katamu atin tang gagawan, agad da sabian, ala na kang takut man king Dios. E na ka tatakut king Dios. Karela pu, anak karagul bage ita, itang agaganaka da ing upaya na ning Dios, anya mitmung galang, mitmung takut, e mawawala ing takut da king Dios. Ita mung anak, ha? Balamu ala tanang takut keng milabas. E tana tatakut kang makuya, e tana tatakut king martial law, e tana tatakut king bukas, ala tang katakutan. Siguru pu minsan mag-aral ko karing makatua yu. Inlang takut Dios. Agad dang agaganaka ing upaya at bendisyun na Dios karela. Anya, maganaka la. Amen? Amen. Kadua, ding mangatua maganaka la, uling dakal la oras at panahun manaya king grasya na ning Dios. Biasa lang manaya maski maluat a panahun. Atin pung kasebian ngana, three-fourths of faith is patience. Maragul bahagi na ning kasalpantayanan, wa pin ing pasensya. At maragul a bahagi ning pasensya, wa pin ing biasa kang banayad, maganakang manaya, nanuman ing ipagkalub na ning Dios keka. Maganakang manaya, malualas a lub manaya, nanuman ing ibie na ning Dios keka. Neng kayi pu manakit kung tau, anak la pamut o kabuisitan, e gana-gana sisting akakit, ala nung akakit mayap king e gana-gana, ala nung akakit masanting king lawe da, buisit la. E la pa man matua. Mas matua la reni karing matuang maganaka na biasang banayad, maluat manaya. Atin pung metung tau kanita, iparsalanan yang mig-rape metung a dalaga. Yang tiru na ning dalaga. So, dekapan deng pulis, ngara ring pulis kaya, "Ingkong, ika kanung mig-rape kening dalaga?" ngara kaya. Metung mu ing pekibat na, "Ah, makanyan," ngana. At kilung de. Mikulung yang 10 years. After 10 years, migtapat ining dalaga. Aliwa pala ingkung yang mig-rape kaya, itang boyfriend na yang mig-rape kaya. So, pepalwalan de i ingkung. Anyang lulwal ne i ingkung, kitnan na la, "O, ba't lulwal na ku? Aliwa pu pala ikayu mig-rape." Pekibat nang ingkung, "Ah, makanyan." At linwal ya ingkung. Itang makanyan, atin ku pung kakilala naman, matua ne, masaya yang masaya, e mimimua. Kitnan kaya, "Ingkung, nanung sikretu mu, o ba't masaya kang masaya?" ngaku kaya makanyan. Balamu, nakakasuelo king bie. "Ay, simple mu ing sikretu ku, amu," ngana. "Mua kayu kanaku, aku ali ku." Pe, aku yang masaya. Makanyan. Maganakang biasang manaya, maganakang makaganaka. Ay, kalupa da pu ri Zacarias ampo i Isabel, e la sinawang susuyu king Ginu. At na nakaluat, manaya lang mikayanak. Bandang tauli, pekibatan no Dios. Atin ku pung kilalang matua kanita. Mig-celebrate lang 70th wedding anniversary. So, kaluat na, kaybat na pu ning seremonyas, kaybat na ning tau, memaglako no ring bisita da, ila nang adua, holding hands la, makalukluk, ilang adua, king rocking chair. Kaybat ngana ning babai kening lalaki, "Sweetheart," ngana. "Kaybat na ning makabang panahun, I am still proud of you." Kaybat mekibat ya lalaki, "Nanu, nanu, sweetheart, pakiulit mu. Balu mu nang mainatan a balugbug na sinabi mu." "Sweetheart," ngana ning babai, "after 70 years, I am proud of you." Saglit, saglit, patayin ke ing TV. E ta ka dimdam. Nanu, pakiulit, nasabi mu, nasabi mu. So, it heart, ngana ning babai, "After 70 years, I am proud of you." Ibat ngana ning lalaki, "It's okay, sweetheart. I am also tired of you." At mitalnalan lang gamat pasibayu, at tahimik menalbe TV. Makanyan ya ing lugud, ing katlung aspetu na ning lugud. E la tutuknang anggang mayna na la tutu. Damulag ya mu ing tutua. Tandanan ye ita. Kanta mung pasibayu. Kilala ku na ku tonu e. Gigisan na kung gas. Atin ya pung metung kanta i Don McLean, kilala ye. Mikantang Starry Starry Night, American Pie, Don McLean. Atin ya pung metung kanta pamagat na Crossroads. Potang matua tana ngana, daratang tamu keng sangandaan. Kaybat mimisip ka, maginayang ka. Nung pwede mung balikan ing bie mu, nanu kayang pilinan mu? Nanung tukyan mu? So, ngana pu nitang metung stanza nitang kanta, "You know, I've heard about people like me, but I never made the connection. They walk one road to set them free and find they've gone the wrong direction. But there's no need for turning back, 'cause all roads lead to where I stand. And I believe I'll walk them all, no matter what I may have planned." Nung balikan taya kanu ing bie tamu, kaybat mikadinan kang oportunidad, balikan me ing bie mu. Ya pa rin kaya ing dalan tukyan mu? Ngana ning kanta, nung balikan taya ing bie tamu at maglakad tamu pasibayu, ya mu rin ing tukyan tamu. Ya mu rin ing tukyan tamu. Patuloy yang serbisyu i Zacarias. Marine ku pu neng kaisipan ku, aku bisa na kung mag-retire. Zacarias, patuloy yang susuyu Dios, uling e anggang uling matua ne. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tang atsu banua, a mitubud kang Jesucristo a kayang Anak, ban maging metung kekatamu, at ban ibayu na kata ngan king wangis na. Nga tamung manalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing sablang babaing masakit, mananu na sanang antabayanan na la ring Ginu king karelang kasalukuyang pagdalanan. Uluan mu pung malalagua, Ginu, at abayan king balang aldo ding bie ra. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing masakit a ala pang lunas ing karelang sakit, mananu na sanang patatagan na la lub ning Ginu, lawen ing bukas a masala. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing manyese karing masakit, mananu na sanang dinan no pang kapibabatan ning Ginu king karelang kasuyuan a pinili. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing malapit nang maputut inawa, mananu na sanang maligaya na lang tanggapan ning Dios king keyang kayarian. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, Axel at Kielaine Vitug, Nino at Maria Luisa Aquino. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Christine Nakin, Yana Laksamana, Frances Yula Rios Santos, Baby Din Hoten, Erica Kate Ocampo, Jerry Kialiano, Jesus Mendoza, Maricel Manlutak, Nikay May Mendez, at para pu karing kapatad tamung masakit, Apung Apen Ricafort, Victor Mendoza, Alex Tolentino, Alan Garcia, Tangtelu, at para king kapayapan ding kaladua ra ri Hayden Gonzalez, Heidi Robinson, JC Drenz, Antonio at Gregorio Bautista, Nicanora Vargas, Norma Onofre Ong, at para karing kapatad tamu king GK, ampo king Villa Santiago, at ding minyindi tang kandila, i Cristino at Maribeth Sanchez. Para kekatamu ngan pu, at ding familia tamu, at ding sarili tamung intention, tahimik tala ngening ganakan at ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, birian mung ing Anak mu maging tau yang kalupa mi, bang king makapikirake king keyang pangaDios. Saupan mu kaming makibat mipnung katapatan king aus mung isadia mi, isadia mi lang manusig ding makatau ming pusu king dibinu nang kaburian. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus, Anak mung mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu ning pakalulu, tanggapan mu sana reting ain a darala mi babo ning kekang altar. Mananu na sanang ing kekang upaya ipawi na ing kainan mi at papagbanalan na ing daraun mi, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen ing kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, at sidya neng Juan a talapaminyag, at pepakilala ne anyang dinatang ne. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngaming ngan kakanta. Ganakan tala pu saguli reng metung tang intention, na buri tang panalangin, na inyawad tamu king Dios, anyang magumpisa iting simbang bengi. Maramdam tala pu pasibayu kaya ring panalangin tamu. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing kekang Espiritu, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, Kabang kasulung na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan at kapurian, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi tuksu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, pasalamatan tala pu ring king GK, Gawad Kalinga, ampo Villa Santiago, na mig-sponsor pu kaniting kekatamung misa. Lalung-lalu na ring mininding kandila, Cristino ampo i Maribeth Sanchez. Dakal pu salamat kekayu ngan. Bukas pu ing lamak tamu, biskwit. Kaybat. Okay, deta mu pu. Dakal pu salamat. Talakad tamu. Iti pung misa makarikil ya karing masakit tamu, karing kapatad, kakilala, kakaluguran na ating kapanamdaman, makarate, at masakit. Minsan pa pu, ipatung tala ring wanan tamung gamat king pusu tamu, kabang gaganakan at panalangin ding ngang kapatad na ating kapanamdaman at masakit. Ginu, ngening kaurasan, gaganakan mi la ring ngang kapatad ming masakit, ding lual lungub king hospital, ding pabalik-balik karing karelang doktor, ding makarate, ding e makalual, ding e makatalakad, ding ating mialiwang kapanamdaman king karelang katawan, diabetes, alta presyun, at nanu pang mialiwang sakit na atyu karela. Pakaluluan yu pu, king lagyu nang Jesus, pakayapan yu la, king lagyu nang Jesus, pasiknangan yu la. Na sana akit da, libutan da ring karelang kasakitan at kapagsubukan, ing dakal mung grasya ampon pakalulu, na magsakripisyu la para karing familia da at ding kapatad dang masalese at alang sakit. O Ginu, antabayanan mu la king kapanamdaman da, dinan mung kapibabatan, dinan mung sikanan, dinan mung pasensya, O Ginu, at dinan mung matibe kasalpantayanan. Ban kanita agyu dang dalan nanu man kapanamdaman da, nanu man sakit daralan da king bie. Antabayanan yu pu lalung-lalu na ring magingalu, ding e na makatalakad, ding atyu na king kama da, ding mulala nang makalawe, e da balu nang malyari karela bukas. Ibulung mu pu karela na kayabe da ka Ginu king kasakitan daranasan da. Atyu ka karela at panayan mu la. Pagkaluban mung sikanan at kapaldanan deng ngang masakit mi, O Ginu, lalung-lalu na reng malapit kekami, reng pengari mi, reng kapatad mi, reng kamag-anak mi, at ding kakaluguran mi. Bendisyunan yu pu ring sablang anak na ating kapanamdaman, ala la man kamale-male, atin lang sakit. Saupan yu pu, O Ginu, saupan yung dagul, saupan yung alampasan da ing nanu man sakit a daranasan da king bie. Iti aduan mi para karela ngan, para karing ating masakit, para karing ating kapanamdaman, at karing sablang makarate na king karelang kama. Para karela ngan, O Ginu, ing dakal mung lugud, ing dakal mung pakalulu, ing dakal mung grasya. Amen. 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 At para pu karing mialiwa tang intensyon, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing assignment da ring anak. Assignment ye ini ne, makiramdam. Ngeni pung patingapun, agkat yu la at ilibre yu la ri lolo at lola yu king McDonald at Jollibee. Okay? Ita mu pu. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Good morning pu. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu kekayu ngan.